Hungtung ding date 28 Tuesday 2021, hiai huna i ngaklah mahmah u Tribals Got Talent Grand Final le Zogam Film Festival om ding ahi. Sun program a Tribals Got Talent Grand Final om ding a, huai joh nitak lama Zogam Film Festival om ding ahi. Hiai huna lasak siam tampin len honuap ding ua, a la len sakpeh ding u ahi. Amun ding ahile Vaiphei Community Center Hall, Bethel Veng hi ding ahi. Hiai huna unaute, hiai thu jata peuh in kipah thanuam in hon jaopeh siau siau dingin i kichial u ahi. Lalengnu chibai, entute jouse, tuni hun a hin i la thil jing u, Zofida in ahung sei Film Festival toh Tribal Got Talent, Talent Hunt ti hi, tu hung tung ding December 28 le VCC Hall a nei ding hi uva. Jina chun mipite atam thei lam che khom in. Ajeh chu nidang a miten ala nei jing ma leu in, i nei khah nailou u, hung kivai som ahi jeh a hin, mipite hin le hung up lou u hi chun, tu kipahman tamtah te, mi tamtah te hin eimi laka film lam ala lunglut te hi hen lang, talent lam chom chom ala lunglut te hi kipahpina certificate bang ahilou le peh thei chom chom kipe ding peh kisom a. Ahi chu jina chun i pang khom siu siu u, tu gol, tu a jetak muna i thilbol nau ahi, ti gol a chu i pan khom lou u ahile eiu hi, i khat le khat kitina, ale nang ahem, kei ahem, ko ahem tia i kidem chom chom u ahile, koima sancha lolhing ding um pouva. Jeh a chun tu chunga hin Tribal Got Talent hi leng an, thingtang mi laka hin bang gol a talent nei a um em, ahilou le bang gol themna nei um dim o tia suidoh nopna hi Zofida in akinei jeh a kha, tu chung hi ji gol hi hung kivaisai ahi. Chule tu chunga hin ji festival na hin convener ding le kigot a, Pu Silena ama malatna ahin tu chung hi program mang ding anom thei pen a mang ding hi uva. I hun teu hi, hun neilou san san ngon chang hi uva. A mipi hi hen lang, organizing board te jing nasan le, a hun koima sancha hun ol nei a siam hilou jeh un i thingtang mi ahilou le kipumkhatna ding le i talent teu hung kipholdoh theina ding ngaitona hung kibol ahi. Chule tua hung VCC Hall hi Bethel Veng a kho um ahi. Jetak muna khun asak athang a nu le pa hihen lang, loi le pai tamtah te hi che khom hitin u, kitosot tu le hin u ti avel vel a kavak chin ahi e. Hello, Zofida chibai. Ei laka khatvei na di Zofida Film Festival cum Tribal Got Talent Grand Final hi December 28, 2021 in nei kisom a. Bang jeh a kinei som hiam chile, Film Festival ei laka dia masapen i nei somna jeh a ahile, filmmakers te, i producer te, i director te le actress te, actor te, amaute pahtoina pen hun a kijang ding ahi a. Huai man a Got Talent pen ahile, ei laka i tuallai te a talent u mukhiatna le pholakna hun a kijang ding ahi. Hiai a mun ahile VCC Hall, Bethel Veng, New Lamka hi ding a. Hiai hun a nu le pa, u le nao, koi mun peuh a um te, atam thei pen tel som ni. Sun hun in a dak 11 le kim in a um ding a, nitak lam dak 5 le kim in kipan ding ahi. A mun thei chiang u chu sem te ding a, Tedim Road a kipat in a, CY Road a paito a, VPC Hall, huai mun ahi. Huai ban a Zofida in filmmakers te kianga kon nget a poi ahile, i film festival toh kisai a, na film bol u, na film bol jah u, na film bol kum le, a director, producer, actor, actress te information kha, social media lon kikap kit a, chiang na. Huai a phone number hon kipia, email address le hon kipia, huai na information hon pe din kon ngen a. Hiai ahile, ani 28 ding ahi ziak in a, dak 12, sun dak 12 tan a ki accept ding ahi. Kuapeuh in na film te u kiphal tah a hon pe chiat din kon ngen ahi.